музейдар тарих һөйләй. Бында килеп инеү менән йылдар, буаттар элек булган кызыклы вакыйгаларга кагылгандай булаһың. Сөнки музей үткәнде һәм бүгенгене бәйләгән, кумарткаларны һаклаган изге урын. Безнең иҗади төркем Туйымбәт авылында урынлашкан, районыбызның күрке ханалган Зәйнәп Биишеваның йорт музейында кунакта. Эфирда асык йөҙҙәр тапшырыуы һеҙҙең менән Гөлсия Ғөбәйҙуллина. Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы, Салауат Юлаев исемендәге премия лауреаты, беҙҙең хөрмәтле яҡташыбыҙ Зәйнәп Абдулла ҡыҙы Биишева исемен йөрөткән йорт-музей Өфө Магнитогорск трассаһы буйлап беҙҙең районға Йәнсура районынан килеп ингәндә, бөтәһенә лә сәләм биреп, ихлас ҡаршылап ултыра төҫлө. Бында яҙыусының китаптары, ҡул яҙмалары, шәхси әйберҙәре, хаттары, фотоһүрәттәре, почет грамоталары, аудио һәм видео яҙмалары һаҡлана. Музей 1998 йылда үҙ ишектәрен аса. Быйыл декабрь айында уның төҙөлөүенә 25 йыл тула. Бына нисә йылдар был йорт-музейҙы Зәбирә Миңлеғәле ҡыҙы Кәримова етәкләй. Һөйләп үтегеҙ әле, ниндәй юлдар менән килдегеҙ музей эшенә? Мин үҙем исем ауыл ҡыҙы. Шунда тыуып үҫкәнмен. Мында инде Бай ауылына мин 87 йылда Салауат педагоги колледжын тамамлап, кейәүгә сығып киттем 88 йылда. Һәм инде ошо ауылға килеп эләктем. Мындан нисә йыллар инде интәүҙә башлап эшемде Наҙар мәктәбендә эшләнем. 8 йыллыҡ мәктәбендә. Һуңынан инде балалар булды. Балаларҙы ҡарап, балалар үҫеүгә мында Гөлшат апай Ҡунаҡбаева етәкләй ине бит инде. Клубта эшләй ине. Библиотекала эшләп йөрөгән ваҡыты ул мине эшкә саҡырҙы. Әйҙә ле өйҙә ятма, эшкә сыҡ тип. Шунан мин клуб мөдире булып эшкә сыҡтым. Шунан башлап инде 11 йылға тиклем клуб мөдире булып ошо ауылда эшләнем. Артабан инде беҙҙең мына ҡыҙғанысҡа ҡаршы ошо музейҙы етәкләгән Ҡунаҡбаева Гөлшат Ишбулдығыҙы мәрхүм булып китте. Шунан инде халыҡ миңә мөрәжәғәт итте, әйҙә эшкә сыҡ Гөлшат апай урынына тип. Шунан башлап мин ошонда эшкә сыҡтым. Һәм инде был музей ише миңә яңы ине, мин аны белмәй инем, нимә икәнен дә. Миңә ошо музейҙа эшләгәндә бик күп ярҙам күрһәтте Ғәфүрә Миннулла ҡыҙы. Ул миңә өйрәтте, нисегерәк эшләргә, ниндәйерәк экспонаттар, нисек тупларға, һәр бер эштең үҙенсәлекләрен күрһәтте. Һәм инде бик күп йылдар менән аның менән бергә эшләп, анан мына өйрәнеп киттем инде ошо музей эшенә. Был музей эше бөтә эшләрҙә лә үҙенең ҡыйынлыҡлары бар, үҙенең һәйбәт яғы ла бар. Мына был музей эшендә инде әйтеп үткем килә, булыр кәрәк творческий кеше. Творческий, ижади ҡарашта булырға тейеш. Шуға мына ул бик ауыр эш. Анын һәр бер экспонат менән утырыу кәрәк. Ул һәр бер экспонатты яҙырға, исследователь эш апарырға кәрәк. Шуға был эш бик ауыр и үҙенсәлекле инде. Тәү ҡарашҡа музей хеҙмәткәренең эше бик күренеп тә бармай, әммә был эш ҙур яуаплылыҡты, үҙ эшеңде мөкиббән китеп яратыуҙы талап итә тип иҫәпләйем. Һеҙҙең эшегеҙ нимәгә ҡайтып ҡала? Был эш ысынлап та бер ҡарап торғанға бик еңел һамаҡ.
бөтәһе эй анда эшләве диләр. Менә һөйләп сыгаһың да шул бетте диләр. Әмма был эш бик нык катмарлы. Һәрбер фото менән утырыр кирәк, һәрбер документ менән утырыр кирәк. Һәрберен изучать итер кирәк. Менә ул яраклымы? Шул вакытта выставкага куярга кирәкме ул? Или ул икенче урында кирәклерәкме дип, шундый менә исследователь дә эш үткәрер кирәк. Һәрбер экспонат менән эшләү кирәк инде. Бик күп кагытлар тутырыр кирәк. Бер предмет алу өчен без бер унлап акт тутырабыз, наверное. Шуга һәрбер менә эш алып бару менән кыйынлыклар да туа инде. Компьютерда ла белер кирәк. Һәм инде мероприятиеларда үткәреп, выставкаларда әзерләүе үзе бер катмарлы эш булып тора. Тыштан караганда Тирмә тибындагы был йорт музейның үзенчәлекле генә барлыкка килү тарихы ла бар. Чөнки безнең авылыбызга Зәйнәп апайыбыз еш кына кунакка килде. Ул ошонда килергә яратты, халкы менән һөйләшеп, ошо табигатен һагынып килә торгайны. Һәм инде шул вакытта бер килгәнендә ул 2000 елларда ине Мәрьям Сабирян кызы Буракаева менән килгән ине. Шул вакытта ошо авылда йөреп, сыгып, ул ошонда кайтып, менә үзебезнең башкортлардан хас булган гына Тирмә кебек йорт төзеп, ошонда яшәп алһаң ине дип әйтә ине. Дип менә Мәрьям Сабирян кызы Буракаевның истәлекләреннән укып белергә була инде. Шул вакыттан менә йорт музейын төзергә карар сыгаргас, безнең Башкортстан хөкүмәте менән шундый карарга килделәр. Безнең музейыбызды менә башкорт халкының тирмәһенә охшатып төзергә дип. Архитекторлары Рудольф Авсахов менән Галеев Наил Муратович булды бит инде. Менә экспозициялар менән эшләү безнең национальный музей ярдәмендә, уларның художниклары килеп, весь оформлениены шулар эшләне. Безнең монда авылдашлар менән Зәйнәп апайның үзенең улдары килде, Тельман Газизович, Дарвин Газизович. Алар һәр вакыт ошо төзелгән вакытта килеп, халык менән осрашып, кайда утыртырга икәнен, нисегрәк утыртырга икәнен һәр вакыт кеше менән осрашып, һөйләшеп килеп тордылар инде шул вакытларда. Шуга безнең менә музейыбыз шундый форма эшләнде, һәм инде ул бәләкәй генә, шулай да бөтен менә экспонаттар урынлы, һәм инде экспозиция дөрес итеп эшләнде. Зәйнәп апайның иҗады, аның биографияһы буенча. Зәбирә Миңнегали кызы, экспонаттар нисек йыела? Экспонаттарга кайтып калганда, безнең менә без халык менән эшләйбез. Без уларга төрле акциялар менән сыгабыз, конкурслар игълан итәбез. Һәм инде менә иң кызыклы, иң менә үзләренә өйләрендә без хәзер краеведение буенча күбрәк йыя башланык. Совет заманындагы экспонаттар топлай башланык. Һәм инде Зәйнәп апай менән бергә төшкән фотоларга ла ихтирам бирәбез. Аның бигрәк тә менә безнең музейыбыз йорт музее буларак Зәйнәп апайның әйберләренә, уның менән бергә төшкән фотоларына, документларына игътибар күбрәк бирәбез. Менә башка экспонаттар менән без инде шул авыл кешеләр менән берлектә эшләйбез. Безгә бүләк итәләр, алып килеп
шул акциялар үткәргән вакытта, конкурсларда катнашып, шулай итеп туплайбыз инде экспонаттарыбызды. Музейдагы иң кыйммәтле экспонат һеҙҙең ҡарамаҡҡа? Иң ҡиммәтле дип, унда экспонаттар бөтәһе лә ҡиммәтле дип уйлайым, сөнки Зәйнәп апайҙың тормош юлын һүрәтләй, уның ҡул йылыһы ҡалған, уның кейемдәре, әйберҙәре һаҡлана. Шуға мин уйлайым, анда ҡиммәтле дип бөтөн экспонаттарҙы әйтергә була. Мин уйлауымса, Зәйнәп апайҙы үҙе иҫән ваҡытта һүрәтләгән мына беҙҙең Башҡортостандың атҡаҙанған рәсәмсеһе Әхмәт Латфуллиндың рәсәме тора. Ул инде Зәйнәп апайҙың портретін төшөргән 70-нче йылларҙа. Зәйнәп апай унда, Зәйнәп апайға был портреты оҡшамаған инде ул. Һин мине бигерәк ҡартайттың тип әйткән ваҡытында дип, улдары шайтып һөйләп киткән ине. Беҙгә ул бик ҡиммәтле, сөнки ул Зәйнәп апай үҙе иҫән ваҡытта китаплар араһында хәс үҙен генә төшөрөп ҡуйған беҙҙең рәсәмсе Әхмәт Латфуллин. Иң ҡәҙерлеһе? Иң ҡәҙерлеһе инде беҙҙең китаптары тип уйлайым. Беҙҙең бик һирәк булған китаптар һаҡлана, бик һирәк тигән экспонаттарыбыҙ. Йәнле хәрефтәр тигән 47-нсе йылғы иң һирәктәрҙең береһе Йәнле хәрефтәр тигән китабы Зәйнәп апайҙың. Шунан инде аның переводлары, Тарас Бульбаның китабы 48-нсе йылғы Зәйнәп апай тәржемә яһағаныға. Гөлъямал тигән Зәйнәп апайҙың китабы 53-нсе йылғы. Ул бик һирәктер дип уйлайым, хәҙер андый китаптар юҡтыр ҙа. Шунан Зәйнәп апайҙың ҡаҙаҡ теленә тәржемә яһалған китабы, кәмһетелгәндәрҙең ҡаҙаҡ телендә, һәм аның почетный грамотаһы инде Зәйнәп апайҙың. Шул ваҡытта Ҡаҙағстандың президенты Зәйнәп апайға грамота тапшырған. Беҙҙең башҡорт халыҡ һәм ҡаҙаҡ халыҡ менән дуҫлыҡ мөнәсәбәтендә бирелгән грамотаһы һаҡлана. Ул беҙгә бигерәк тә ҡәҙерле лә, ҡиммәтле лә. Бында йыл һайын Зәйнәп Биишева исемендәге премия лауреаттарын тәбрикләү тантанаһы ла үтеп тора. Был хаҡта һөйләп үтһәгеҙ ине. Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Салауат Юлаев премияһы лауреаты Зәйнәп Абдулла ҡыҙы Биишеваның әҙәби премияһы 1999 йылда бирелә башланды. Һәм инде был премия бирелә лайыҡлыларға, беҙҙең мына Зәйнәп апайҙың исемен мәңләштереү маҡсатында эштәр башҡарғаннары өсөн, аның ижадын популярлаштырыуҙа, беҙҙең йәш үҫмерҙәргә, йәш быуындарға патриотик тәрбиә биреү, үҙебеҙҙең мәҙәни тормошобоҙҙа бөтөн яҡлап та беҙҙең тыуған илебеҙгә һөйөүҙе уятыуҙа шундай йәштәргә бирелә ул әҙәби премия. Был премияға тәүге тапҡыр кем лайыҡ булған һәм бөгөнгө көндә нисә әҙип был мәртәбәле премия лауреаты исемен йөрөтә? Беҙҙең беренсе булып премияны тапшырҙык Мортаза Ғүбайдулла улы Рахимовҡа, беҙҙең беренсе Башҡортостаныбыҙҙың президентына. Һәм ул беҙгә ошондай матур итеп ошо музейҙы төҙөп ултыртҡаны өсөн, Зәйнәп апайҙың мында китап сығарыуҙа әүҙем ярҙамлашҡаны өсөн, һәм инде бөтә яҡлап та беҙгә поддержка биргәне өсөн. Шул музей иң беренсе булып Мортаза Ғүбайдулла улы Рахимовҡа бирелде.
Артабан инде беҙҙең ошо көндә 62 лауреатыбыҙ бар. Әйтеп үткәндә, төрлө өлкәлә хеҙмәт итеүсе хеҙмәткәрҙәр, лайыҡлы кешеләр. Әңгәмәбеҙ аҙағында әйтеп үтһәгеҙ ине, нимә ул һеҙҙең өсөн музей? Минең өсөн бында мына Зәйнәб апайҙың йорт музейы булараҡ, бында Зәйнәб апайҙың бөтә булған тормошы һүрәтләнә бит инде. Беҙ мына балаларға, үҫмерҙәргә аның турала һөйләп, мына беҙҙең шундай бөйөк шәхесебеҙ булғанға беҙ ҡыуанырға тейешбеҙ. Беҙҙең шундай яҙыусыбыҙ булғанға, шундай бөйөк йөкмәткеле китаптары яҙғаны өсөн рәхмәтле булырға тейешбеҙ. Һәм инде Зәйнәб апайҙың артабанда аның турала ҡыҙыҡһынып, аның турала күберәк белергә тырышып, йәш быуынды тәрбиәләп үҫтерергә кәрәктер. Бурыслыбыҙ тип уйлайым. Ғүмер юлым, Урал ҡаяһынан ҡарап торам, йырлай иңрәй үткән юлыңа. Хайран ҡалып, ҡанһыраған кескәй йөрәгемде алып ҡулыма. Уҙған юлым оҙон, бөгөл һайын кәртә, һикәлтә, упҡыны ла, ҡапҡаны ла һанһыҙ, ҡоҙғоно ла көтә йөрәктә. Ҙур рәхмәт, Зәбирә Миңлеғәли ҡыҙы, әңгәмәгеҙ өсөн. Бөйөк эштәр башҡараһығыҙ, ысынлап та тыңлап ултырам. Артабанда һеҙгә эшегеҙҙә ҙур уңыштар, шулай уҡ ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге теләп ҡалабыҙ.